na kwane limbi amore marita ningor Robert Orina kibagendi alenge 2021 mutinyo kianda tare 20 nanyo accident onya chaimate nanyo accident onya chaimate ngenda general ngarwali gukine bakandwali bakambike chichuma chikakore mitinye bire chikachaka kurwa maira chikabosa chikachaka kurwa maira bona rwali gu ngono kwetanana chibesi ambulire ngurwali gu esina abunike tukugorege gansana igora inza bwata nekini igorangire kubwata nambwente kubekirwe chuma kagere yugali abunike terikarwe ikesara tigatigara sanda abwasiri arute kesara angire kubwata nabona achandikire kuno kwetanana ngono kwetana nemechi timbwati bayibori bagongonya abairi bano gongonya nabasani bake balinda maiti abagano kon support nonya kitana ban support tikagera timbati bayibori bagongonya kera naberire ko nabere nano kwetana nemechi mongino ndakarura ina kabugoiri agante kikomiro dikono kwa kania renti to gocho konyara akange nyomba ngamenya bonera menyete andi nyomba ngo kwa ikine bone amagane okwirwa nabo konyara korora bayiri bandi bagokonya onigo neigete nabwatu musubati kwentwa nyoru mwana oyo musubati Kenya twa nyoru mwana oyo make aika December mutinyo gatatu iga agatama kiraro cha maisha akongire njara yabire nduru akarua agatama akaenda gantiga iwana bono gusuguma igo timbwati ndagira ngori na timbwati besa ngwirwa de nyagitari wana ngono gusaba gaki oranje bwato moyo muya anyare gon support inchere nyagitari nchikobekirwe chuma ende ntakeire chuma ntakere kubekirwe ne yaime nyare kugoro kuko nyare kubwatana because kwangire kubwatana ngobwate eriote gega dikono kurwa maira kyagira asa inabwate shida ama ogasogete scope wona nango saba nyare konyora bokonya bantu banyare kon support bari nyasaye kukune ngoro yabo banyare kon support nyare kubekirwe chuma nendagere rene yabiro bokong kyagira timbwate ondo gongonya nandi timbwate abibo nyangongonya bari bon timbwate bibo baranyare gongonya wana bono gwetana nano gusabirira oyo gwanje konga nabakora ng'eki atageti ina bono nabonde gokuruma bintarari kende paka bonega kuruwa gokete wana bono gusaba oyo oranje gongonya support inchere nyagitari oyo oranje gongonya oyo orange na kiumbu oyo oran support abanyara konga none ndagira inakuri nabonya saa kumukunamo nabonya saa kumuseseni ayibone bwente konyore supporting ngeigo bono ngobasaba gaki abantu banyasaye chibese bono musada ntakire narure najiro nyagitari najire general najiro gembo najire nyamaji chibese naibwate nalinge konyina save nango kora boda boda chikaera bono musada ntakete nyare kuchikobekirwe chume yaime enyare kuticheke baiki keri ugali nyare kubwatana because nabere ino mwako mugima ngokora litari ko change bono nango sabo musada nyare gokonyo oyo gusubuka ngonya iwa chibe biri takere nyagitari nachetara misi ngalikeru date 4 ikine bono chibese chinjira toka bono chitakire 150,000 ngende tenweki nchikobekirwe chuma yaime kyagira musada timbwati asina harusi bese chitimbwati bairi oyo oranje gongonya angonya nyasaye nabakumuiraneri banchi bese takire 150,000 ngende nchikobekirwe tenwe kiruguru ne chinyara gongonya chuma ni esimi ya 07 58 75 15 05 ediete koreta Robert Orina nambere 07 58 75 15 05 ediete Robert Orina kiwagende ekoreta